Bismillahirrahmanirrahim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kamari-mari melah duduak, ado rundiangan yah sampaikan. Kalau diliek dipandangi nak, dicaliak umua nan tapakai. Badan ayah baransua tuo, kini manjalang 60. Hari patang mantari turun, awan di barat merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mahereang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Tujuah langkah mayik dikubua nak, datang malaikat pi batanyo. Tapi jangankan tanyo ka tajawab, usah dakwa ka tabandiang. Utang ka anak nan takana, kasiah tagayang alun sampai. Jokok basuo nan bak nantun nak, taradok pusako ka bajawek ataupun warih ka dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab baalah jo baitu. Salamo dunia ditunggu, ayah diseso parasaian, gilo diarak-arak untuang. Tapi ka ganti ameh bak di urang, timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruah batinggakan, banamo pitaruah ayah. Itulah tando kasiah sayang, utang nan nyato pado anak, kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupokan, sabarih janganlah hilang. Ganggam arek pacikkan taguah, siang ambiaklah ka patungkek, kok malam jadikan suluah, pidoman patang jo pagi. Takalo maso daulunyo, awa mulo insan ka lahia, bundo di dalam pasawangan, sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lauik manggilo, kilek patuih ujan basabuang, kalam nan bukan alang-alang. Lua ka Allah pagantuangan, indak ka mano ka manggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh panangguangan, sampailah juo di kualo. Tali turun sauah dibuang, kapa marapek di tapian, balabuah surang pasisianyo. Sawajah kapado urang nantun nak, mandi darah sakujua badan. Kakinyo malajang-lajang, taganggam tangan nan duo, bunyi pakiak sapanuah kampuang, cando pandeka dapek lawan. Oh, buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia nan lahia ka bumi Allah nangko, lahia sarato jo untuangnyo. Adopun tujuan mukasuiknyo mangko jo darah samo tibo. Sirah hati pakek pangana, lambang barani lahia batin, indak manaruah gamang takuik. Mangapa tangan suok kida mandongkak manyipak-nyipak? Itu makna urang bagak, medan galanggang nan nyo hadang, cakak nan tidak kunjuang damai. Pakiak bukan sumbarang pakiak. Sorak kumando dilewakan, ibaraik badia jo mariam, tando nagari dalam parang. Mako, pado hakikatnyo, nak, hiduik adolah parjuangan. Dan satiok parjuangan bakandak manang, kamanangan janjang ka istana, manuju kurisi dipartuan. Sasungguahnyo manusia adolah rajo. Badaulat di muko bumi, Allah bana nan manobatkan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Untuak itu, ayah pasankan, nak, usah manjadi rajo kalah, nan bajalan manakua-nakua, mangecek tatagun-tagun, Hilang banso punah martabat, manambah gantang takanakan, manyamak dalam nagari. Kalau waang nak tahu juo nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo nak bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bak janyo awak surang. Indak nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik buko, mambuek amal kabaikan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo. Salampih nan daripado itu, umua bukan sabateh kubua, iduik bukan salacuik abih. Tapi ado iduik sasudah iduik, panjang nan tidak kaujuangan nak, itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo. Takalo insan di alam roh, janji lah sudah tapabuek, batimbang muluik dengan Allah, makhluk ka taat ka Khaliknyo. Kito mamacik tali kamba nak, usahkan dua tagang salampih, dunia akhirat satimbangan. Nyampang kok putuih kaduonyo, sinan tahanyuik handam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso panyasalan. Di dunia rintang jo ratok, di akhirat gilo jo gagau, kalamlah jalan ka sarugo. Mangana sakah nan bak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ka langik, hubuangkan diri jo Tuhan. Jalin kulindan ateh bumi, paharek buhua jo manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo diawah kaduonyo. Mano nak kanduang janyo ayah, ijan lah bosan mandangakan, mangecek indak ka lamo, taga dek seso manyimpannyo. Jikok anak arih mamandang, simak jo dalia mato batin. Adopun tubuah manusia tarbangun dari tigo runggo. Partamo runggo di ateh, kaduo runggo di tangah, katigo runggo di bawah. Nan dimukasuik jo runggo ateh, iyolah ruang di kapalo bakandak isi pangatahuan. Ibaraik dinamo masin kapa, ulu tanago baliang-baliang, pambalah aia di lauiktan. Tasabuik runggo di tangah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuak agamo. Ikolah pidoman jurumudi ka ganti kompas di nangkodoh, jan sampai sasek palayaran, hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak, paruik nan mintak dikanyangkan, umpamo paraka tampek barang. Tansano muatan kosong, alamaik oliang jalan kapa, dihampeh ombak jo galombang, manantang karam tak batumpak. Atau kalau lah buliah ayah misakan kapado alam Minangkabau, tardiri dari tigo luak. Partamo luak nan tuo, lambang kuciang warnonyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang partando kamanangan. Tujuannyo, urang cadiak adikuasa, sumber ilmu pangatahuan, sains teknologi kato urang kini. Kaduo luak nan tangah, simbul sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan tidak makan bandiang, banamo parentah syarak. Calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyimpaikan. Adat alah syarak pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan katigo nak luak nan bunsu, corak itam lambangnyo kambiang. Rila jo saba bausawo, rumpuik nan indak pandang daun. Dek padi mangko manjadi, dek ameh mangkonyo kameh. Mangecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. ekonomi baso canggihnyo. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sajarangan. Kok waang nak samparono, nak manjadi urang baharago, sadundun jasmani jo rohani, dunia dapek akhirat buliah. Mako sarekkan kapalo jo pangatahuan, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paruik jo arato. Di ateh tungku nan tigo, sinan tajarang kahidupan. Masak hakikat manusia, insan nan kamil sabatangnyo. Tapi usah senjang barek sabalah, nak rumik naraco manimbangnyo. Kok cadiak sajo ka dipanggakkan, iduik bansaik tangan di bawah, tagigik lidah bapituah. Ameh urai nan sambuakan, yuang loyang lah juo kecek urang. Tapek bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta, lakek talilik di kapalo. Kok cadiak bana kalau suka, kecek taimpik di nan kayo. Baitu pun awak binguang maraso cadiak, kecek indak bakurunciangan, disangko pitih pasak lidah, sombong takabua muaronyo. Geleang bak geleang siriah rareh, indak tahu tampuak lah layua. Lonjak bak lonjak labu anyuik, isi gaca ampo di dalam, mahajan tuah rang namokan. Di baliak nan daripado itu nak, kok di ateh isi lah panuah, cadiak alah pandai pun iyo, nan di bawah muatan sarek, pitih sambuah bando malimpah. Tapi pasak di tangah kok nyo lungga, iman goyang agamo tipih, hilang pidoman ka pawasi. Andaknyo, kok kayo suko dimakan, ringan tangan manolong urang, rajin basakaik basidakah. Kok tumbuah awak urang cadiak, kusuik sato lah manyalasai, karuah baringan mampajaniah, maha cacek murah nasihat, sinan nagari mangko aman. Mako dari itu nak, satiok kakok ka diawai, rundiang sapatah ka disabuik, buleklah bana kato ati sasuai dalam kiro-kiro, naiakkan dulu ka taraju, caliak timbangan hukum syarak, laikoh dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang nak, sarato bungka nan piawai, indak bakicuah salamonyo.